Қандай жүресің айланайын, денсаулығың жақшыбы, оқуларың қандай болып отады, жақшы болып отады. Үй балам, же қызған кетіп қойбайсың, же қарғыңды білдіріп келіп кетіп қойбайсың. Сен бізді тақыр ұмыттың ғой балам. Енен еле сабақтарың қандай болып отады, сабағыңа барып отасың ғой. Оф, шаршадым. Құртқа отырайлышы. Я балам, қандайсың, сабақтарың қандай болып отады. Денсаулығың қандай, еш жерің ауырған жоқ бойынан айыным. Жүдеп қалып тұрсың, арықтап та кетіп тұрсың, тамақты да уағынды ішпесең керек. Ей-ой-ой. Жақсылар бар. Сабақтарың қандай болып отады? Жақсы. Ай, айылды сұрабайсың ба? Туғандарыңды, атаңды сұрабайсың ба? Атаң сені ойлап, сарсана болып қалады кейде. Жүрегі ауырып. Шындай еме болып отады. Сен ойлап қоймайсың, сұрап қойсаң болай нанайын. Таяжан қызы тұрмышқа шыққан, құдалары келіп кетті, сенің қаларыңды ала алмай қойдық. Мен балармен қасықпағаннан кейін сұрап не керек бар, апа? Е, балам, алдағы емнен дамыдың үшін еле тіктеп еле тұрасың, айлапаны сұрап. Туған ұрықты сұрап ақуалын, атаңның ақуалын немне сұрабайсың? Қандай жүресің өзіңдегі, жақшысың ба? Алло, салам алейкум, братан. Қандайсың, жақшы ба? Эй, досым, мен саған біразынан өзім жалбайын де. А, жоқ, жәжәлі просто бекті. Апам мен жүрген, мен айыздан келді. Жүрсің. Қашқа, да. Мен елеттік деп атасың? Апа, бұл деген агент. Бір жақшына қай қызымен таныштым ұшақтан. Мұнтыда қанша айтып, не кірбей қалды? Не олды балам, мұн неге бар ол атасың? Үйдің қызасы сәті оң қалған тұра. Апау? О? Емі мен әдің сәті оң қалып тұр, әдің сақшы отырасы ба? Ей, берейін, жағыма салдым әлі. Соны бір үйден ала келдім әлі, айнан әлі ат. Бішкекке келіп балам өзгеріп кетті. Баяғы ойнап тұрған балам жоқ. О, апа қандайсыз? Денсаулығыңыз жақсы ба? Апа ке, мен сізді абдан сағындым. О, апаке, айланып кетейін, апаке, сіздің жетіңізді сағындым, апаке, сіздің наныңызды сағындым. Оа, келесі бе, жетіңізден айланайын, апаке. Оа, ачқа месмін, жақшылем, оа. Атам ғанда жүрет, енім ғанда жүрет, жақшы бардығы. Апау, апаке. Апа, мен сізді абдан жақсы көрем. Ойланайын. Ойланайын, бұл ұшыға ақша кетіріп әлі қоймайсың. Мен жаныңды әлі тұрбайын. Апа, агент ақша кетіргенде бұрын, сізге SMS-сіз ақша кетіргенде жақсы. Алла разы болсын, өмірің ақтайым бере көрсін. Ты хаяти